La
estando lejos ya no vive. El que te espera, el que te sueña, aquel que reza cada noche por tu amor. Y estoy aquí, aquí, para quererte. Yo estoy aquí, aquí, para adorarte. Yo estoy aquí, aquí, para decirte que como yo, nadie te amó. ¿Estarà dormint encara? Són les 9. És impossible ser ella tan màquina. Tornaré. Jo necessito fer pau. La vull. I a més, estos dies m'han entretingut pintant-les i m'han deixat a l'ene. Maleïdes siguen. Sentiria que em veguera la de dalt. Pues com me gripe, s'agarrarà en Margareta i jo em quedaré fent lliure. Si més pront ho dic, Pues ara estic solsiment. M'has detinguda i vaig. Pues ara ja me les guille. Quina pressa. És que estic fent falta. Tinc
vinga, abans que se m'olvide, la treneta de cabells que em demana. Molt me l'estime. Ni tampoc me'n recordava. Mantenga. Mire que Bàrbara me provoca. Dígueme que per molt que digue, vostè es casarà amb ella. Pues ya queda 3 cugines. Y quien tuvo, retuvo. Chica, no facis cas. Tot això són mentides. Adiós, guapa. No passa que el dimoni vinga i parlant mos pille. Adiós. Adiós, guapa. Recelosas. ¡Tenía la banda! ¡Cuántos peligros arrastro por tu amor, querida Inés! ¿Tu tío? ¡Oh, Dios lo confunda! Es un déspota cruel que ha jurado estrangularme. Siempre allí donde me ve, me amenaza con un palo cual si yo fuera un negrero. ¡Ay! Anoche soñé contigo. ¡Ay, y este mati también! Mi pasión es tan intensa que la tuya es más. No sé, repíteme otra vez. Beckis necessita tindre humor per a passar el temps d'aquesta manera. Totes les dies diguem-se el mateix. Si Don Santos i si es pilla, segur que no dura por él. Dueño y querido, alma mía, empaga mi ardiente fe. Deja que bese tu mano. ¡Oh! Más dulce que la noche. ¿Tu tío? ¿Que sale tu tío? ¿Recomís? ¡Yo! ¡Y no siempre el demonio! Atxafapa la pompa de plane! I después que mate d'Isabel, el mambo entre yo destacar. ¡Che! Ayer de pegarlo, el dinésimo va a dir yo, si va a haver un pujar per al balcó, a veure va adelantar. Ai, i si ho veig, ja li heu fet saltar una tella, si és que l'heu de trompar els dos. No n'hi ha dubte, ese és l'amo. Ja sonen segurament mira, perquè l'unificat tu de nunca te ve. Venga, Pablito. Un templo de lo que falta, ja es falleren els cops. Pues bé, pues no hi ha poca desdicha. Això des mudances, tu saps lo que carregues, però quan el fiques a descarregar, vaig que vinguen el doble de coses i la meitat trencades. Tenia jo una bailarina d'ixes que es fiquen damunt la tele i un torero. La bailarina m'abuela me la va fer de punt de ganxo. O vale, s'han comprat una tele de plasma i a fer-la amb la bailarina. I el moreno, sense el vestit i molt, es queda curro. Sí, a Espanya hi s'ha gerreta, que té olivers i els llançareu a perdre. I com fiques la matins es farà l'àvia pudenta. Costa un maneig això de mudar els trastos. Jo estic rendida més no pot. Això ja no es fa. Què? Ja està tot així? Cobrar. Pues mire, ara m'han pillat sense un duro. Mire, com tinc que cobrar els recibos, tornen a acabar i es pagaré la mudança. Se no veig estos desgraciats, Lleuquito! Fas el favor de baixar un moment. ¿Podrá la seva xica després netejar-me l'habitació? tot així a menester. Com que ha meretat la casa, Morir, bon germà. Pues és bona finca. Sí, clar. Si pagaren els inquilinos corrents seria bona finca. Otro meses? Friolera. I me pregunta vostè? Benito que gloria estiga.
era molt condescendient. El seu germà, bello sucessor. Jo, 25 mesos d'ell i mai, Com que mai? per supost, tot s'ha de dir. Jo he après a esta caseta un cariño tan gran. Mira tú, ya os creo que la puedes cariño. Pues mire, así porte recibos. Francisco Pla Llambudet, fill del retratiste. Nos ha perdut d'estar llomant tant de temps. Sí, pero ya está por el pot. Home, ja m'ha Pinet. Si no fora per este desmenjament que se m'ha quedat, allò de que no tinc gana, No tiene ganas, no tiene ganas ni de pagarse con él. Mire, yo necesito fondos. Y este debe desmerecer. home, que jo vostè li negue. Si li negara, Eso es, hombre, eso es. El que usted no me debe, ya estoy yo pagando listo. home, que jo ja l'amor, Otra de qué. algo més l'haurà govern. Tío Kiko, quise escribir ya es ve. Y de memoria se sabe todo llega hasta Faos. Justet, Roseta, abaix enseguida. Els pobres mai tenen veu. Así sos una persona del meu carácter, podrá poner orden en la escaleta. Así vaya a ficar yo de normas. Artículo principal. El que no pague, al carrer. Segundo, aquí no permito ruidos ni cañaderos. Por la toca esa. Antes de decir ni beber, ya la toca es. Ahí va. Hi ha una alquila de sos calcenya. O sí que enseñar de un se entiende la ciudad. Al son del jazz se van a provocar mis medias a bajar. Al son del jazz, dale gas, te llevaré a un lugar. Hay ginebra y gloria, carruca, es un ruidoso bar, y nunca sin parar. Al son del jazz.
pobret meu, posei brama per si l'haver rodat o no. Aquests fillos molt pillets. Que callen i que no mos cuida el cervell. Escolta, abans que se mos... Quan se'n vaja, tracte de la porta de l'espai. I sorgit del coetet que brutal. Tenen el gust de tallar tots els corders. Què això? Són el dimoni. Què això? A Don Santos, repares el pensament, li ha mort el gat. Però no s'imagina vostè com. No va ni un cuet al rabo. Mames pintures, de quedar-li foc. Si usted tingué d'una de les torres, Por això podíem fer, home, que me cremaren a mi la finca disparant cohetes. Ara, tranquils, que tot s'apanyarà. Jaquín solo. I Xaquín és? la dona de Mitjasola. Sabater, els espies del veïnat, tampoc van massa al corrent. Que más estafa ahora, comprar els 7 diners d'excusa ahí y no puc arrancarlo. Que se vaya al rei si vol tocar. El caballo baixaré. Així sols una persona del meu caràcter podrà posar l'orden en esta escaleta. Segur que no se riuran de mi con sangris del pobre menú. El primer que vaig a vestir és a Don Santos. Ningú respon malament. Por el pany tenen la clau i per dins és el ruïdo. Què no se faran els sols? Por el mi que no jue, perquè això no se pide al Dispense, me figuraba que era ese chiquillo. Que soy el amo de la casa. Entonces, lo siento. Lo siento, y cuando estaba tocando la puerta no lo sentía. Pero que lo hubiera sentido, a ver si yo si me llega a pillar la garrota. Mire, yo vengo De la calle, ¿ha observado usted si hay mucho movimiento, mucha agitación? Yo no observaré, che, yo lo que venía. Comprendo. Hoy quedaremos en paz. Mire usted, hace ya un mes que tengo la credencial de mi empleo. ¿Sí? ¿Y todavía no lo disfruta? Usted es amigo y puedo confiar. Armar una de 2000 demonios. Hoy arde la capital. Dios señor, esto me está pichón de lo que parece. Yo soy del complot. ¿De qué? ¡Del complot! Ay, madre de Dios, señor. ¿Y bien puede usted estar satisfecho? Venga, oiga un tiro, esa es la señal de lanzarnos a la calle. ¿Qué satisfacción tan gran sería eso? Todo usted, silencio. Venga, oiga sonar el primer tiro, bien puede decir con seguridad. Por fin le pago Don Santos. Lo dicho, y no sabe más. A la orden de usted. Don Santos, Don Dimonis coronats, al primer tiro, diu el tio. Pues ell es veu que a tiros vol pagar-me. Malo, no pot ser, però tranquils, que tot s'apanyarà. Això és que també li deu. Altra volta som al nas. No tinga vostè vergonya. Calle, estava dubtant. Si seria vostè l'amo. Clar, com a que tinc que parlar amb el seu home. Rafael, el amo te busca. Que ven, que vienen a buscar, ya tarde, porque ahora soy yo el que piensa en ti,
Olvida mi nombre, mi cara, mi casa y pega la vuelta. Olvida mis ojos, mis manos, mis labios que no te desean. Olvida que existo, que me conociste y no te sorprendas. Olvídate todo que tú para esto tienes experiencia. De un mundo de tentaciones que no encontré, ya descubrí que era todo una gran fantasía por mí. Con gente sí que quería las cosas que viven. Adiós, ayúdame, no hay nada más que hablar. Ya tarde, porque ahora soy yo el que quiere transmitir. Olvida mi nombre, mi cara, mi casa y pega la vuelta. Olvida mis ojos, mis manos, mis labios que no te desean. Olvida que existo, que me conociste y no te sorprendas. Olvídate todo que tú para ello tienes experiencia. Perché nel caso de que no quieras hacer ni un cristal en la cabeza. No pot ser. No podem quasi ja sentes. Así. Mira, una senyora l'altre dia fregant, amb bojar la pica i per... Hòstia, pa callar. No hi ha manera, Jo, com jo dic, tranquil, cosa apanyada. Sí que és precís que ho apanye, perquè a tot el veïnat se'n té que anar la meva senyora a fregar. No van res! Fugint que hi queda anat a dins, que allí s'ha quedat. Chico, mi vendedor del piso y de camino detrás de la cuina. Verdad, mire, va a hacer vostè abans, perquè no quedas al centre. I te va caer un palo. Vaja vostè a l'infern! També a mi me falta el principal. Sobre això no passe pena, Deja viure, descansar. Vostè no coneix caràcter. Perquè a l'hem de mudar no es pense que són gentola, Informes y vigilar. I s'ha de la nostra ciutat, i és que em poden lo veïnat. La meva senyora té de molt bona casa. Y tal, y tal. Com vostè la veu, son tío que glòria estiga. Un Penedo de la Seu. ¿Fou què? Penedo. Ah, Penedo. No, ya conozco a usted. Home, que el coneixen hasta el bozo. Tindria que el coneguer de les gossos, però jo me conec, En fi, lo que m'interessa. Mire, jo avui tinc que matar unes faenes en la botiga i lo primer que està a vostè. Sí? On té vostè la botiga? En la O de Sant Joan, el diumenge. Així que m'has fotut. Vaig a un establiment, home, vaig a un establiment. El meu Rafael ja fa temps que sol·licita un estant o altra cosa. Sí? Que vostè quins servicis té prestats? El meu senyor, si sabera lo que s'ha sacrificat per el partit... Sí? Que és família de rus? I així i tot, ets aquí pago, de la sang que vaig derramar jo en la seva època. Ferit en algun combat? No, que m'ixia sap del nas com a calorant. M'has mort, home, m'has mort, això és segur. Atenga, ¿vostè queda de la chica del tío Pico? Sí, per dins es estan envejant. Si algo es pot guanyar la chiquilla, con son pare diu que està tan delicat. I ho diu ell? Quin valor. Calla, que una vol ficar mal. Què és? És un bon guarte. Què és?
La meva senyora és que és molt reservada. Res mos importa si van anar com a ir de paella a la falseta pitjor. Che, estaran de paella? I uno hubiera posat mal, són fartons de qualitat. No, se ho gasten en menjusca. Pues, ells que una bada, una bada. David diu que patís un desmitjament tan gran. Veu la xica el diumenge, una cassola d'arròs al forn així. I en 4 per dia, com per diu? També se'l da. Ai, això és un altre home. Ella soleta se la morí. Che, mare meu senyor, quina barbaritat. Ahí ese hombre, después de berenar, en una porfía del país podría menjarse un conte de rosquilletes. Això no pot ser, home. Y si un conte son 8 kilos de pan menú. I pel primer treslado el buiga de pa. Ara, hace un xic el dia que l'agafe i vaya a sentar la mà. I això? Pues no va trepitjar sola. El nene molt malcriat. Gent de cadedor. De cada què? De cadedor. Ah, de cadedor. De tremolazo sí que m'ha tremolat, de que la meva senyora... Desidioses. I quin escàndalo. Ja fa dia que te echar l'escaleta. I és consciència del modo d'una espada nova. Yes,
templari. I seguires? Papeleta. De què? Papeleta. La reina del carxofar. Ahí te nos ve una oficial de desastre. En el veïnat, ninguna part del seu grupo. Esta semana ya van 3 vestidos. ¿Has contado? Ya van 3 vestidos. Com ha dit que li dient? Papeleta. Pues yo recibo el tinfet a nom de José Villadiego y Corcho. ¿José de San Diego? Villadiego. Yo no sé si me quiere. Chicos, si el tío de madres, aquí hay que morir. Ah, ya calla. Tío seu? Y un tío y sin atravesar el tío, ya manté. Venga, y vostè fa els informes. Ella s'anava a quedar en el Moreno. Vostè segur, però segur que el coneix. Uno que va ser d'enganxador. Ah, clar que el conec. Igual que el del terreno. Pero ahora cree que se ha desbaratado el cada mes. Ya no es casi, no. En licencia. ¿Vostè és l'amo? Sí, senyora. Es conjuga el primora una gotera que tinc ranxereda al fumeral. De veres? Senyora Macarrote, que em vaig d'esta casa antes con antes. Se li taparàs. I quan fa compte de abaixar-le el lloguer, Que molt més baix. Cuidao que és una xicota, Vaya nada. Vostè allò que necessite, mane-ho en tota a una inquilina tan reguapa i sandunguera com vostè. No se li pot negar res. gràcies per la insensaita, però i sincer, ja no torna. Ai, ja no torba, sin embargo, encara fumeja. Quin humor! A la veia el limón y zapatero. De veres que no festeja? Estan molt perduts els homes. Ai, això ja hauria mogut l'any 23, Barbereta. Però tots no són iguals, Jo ne conec algú. Amareu les pipes. Mire, jo he oïgut un home i el vull. No és ninguna meua confessar-ho, pues l'amor sap que mos fa una pena. Ja ho comprec, algun peal, segur. Com peal? No us passeix un mosso més vermoso per els carrers de València. Vostè que el coneix, Onàsia, és veritat? ¿Quién lo niega? Bien plantado el del Moreno, sí señor. Allò és Mackenzie. Té un modo de caminar tan marí que se recrea qualsevol dona, portant-lo al seu costat. Si vostè el veiera quan du el pantalonet de tigre, per supost, el pestanyeta, la xaquetilla de pana, el mocaure de seda i aquella gorra peluda de gaidó, mare meua, que em falta la llum dels ulls si jo no li enseguida. En aquest home, jo me'n vaig al fi del món, a l'Amèrica. Jo? Vostè si ho caig. I és home per a tot, perquè d'una especta tira panxa cap amunt al tritón de la glorieta. No ho entenc. Per una banda la lava i per l'altra se queixa? Clar, home, com aquell tunantet ha nascut per a ser la teva petició. Però la culpa la tiene una mala hembra. Jo crec que per engatusar-lo li haurà posat polvos. Això ho és segur. És polvo. Frega, faig el que jo li dic. Si vol que renegue d'ella, fiques en la butxaca una castanya francesa. No faig compte, prou castanya m'han dut. La meva senyora coneix un secret. La seva senyora, això són bobades i tonteries. Té vostre així en l'escaleta gent molt roïn. Sí? Però això li consta a vostè o és que se ho pensa? Home, tengo nato. La sanació pot dir-ho. Vol vostè proves? Sempre m'han fet les cartes d'esta dona. Santa té cartes. No us passa creus, no? Que isto al cap de la lletra. Mire, a mi Marisilla que més, prou ne plore. 3 faltes Marisal i l'última clavel i canela. Ai, vaig al món en hora mala, vaig al món en hora mala. Home, i la seva senyora fa les cartes. Pues monte, monte,
coses per entretindre el més clar. Que ja o per millor dir de verda. I pot haver algú que la pau de sa casa comprometa per sentir les paraules que el sentit com un desprecia? Parecerà famòria, però molt li deu en alguna parella esta, La última, com va quedar aquell? Cada un va tirar cap a un costat. Vostè, segur que el coneix, però segur. Ell era capo de la plaça de Sant Agustí. Che, yo no conega a ningú. Malo. Això és l'escaleta del Dijuani. I quanta ignorància. I quin modo d'enganyar a la gent nècia. Ai, i pot ser que es creguen no deixa dona si el sentit com un despreci. Ara, tranquils, que ha plegat jo així i tot s'apanyarà. Ha quedat vostè servit. La habitacioneta ja està neta. Home, quin carinyo. Qualsevol podria emplear-la. Així s'adona? De veure tota la sangre se qualla. Sorrapel, Què vol? m'ho va dir si li vindria a donar-me 16 diners. Sempre m'has deixit de la mateixa mandelga del diner quan veus que hi ha gent de fora de casa. Mira, pren. 4 xapos de bous. Jo sap per quan passa? Pues mira, 4 bichos van un kilo. Hasta gracias, pero con son 40 centímetros y yo tendría 100 en caso del dinero. Ya cagó. Y ya cambié de un real de plata y se aclariremos. Dice después cuál será. Ya voy. Repare si això no són ganes d'afrontar a les persones honraes. Vostè en qui parlava? Jo i vostè, mire. Oi, pues mire. Jubileu la mais. La primera és la que val. Tin, arrapa. Quan jo dic que la tindrem, Malo. Això té traça de dur alguna trifulca, Ara, la primera escaramussa que monten, si la piscina se'n va al carrer. Ara, tranquils, que tot s'apanyarà. Això fa falta sobretot. Una persona que mantinga tota la gent esta a balla. ara de dar quin morro. Familiarizarse massa en certes persones no convé, perquè són gent la paisa. Si foren altres dirien, quina confiança tenen en vosaltres, que hasta diners mos demanen. No, ¿Lo que traes? sí, no, és en cada ratlla! ¿Será doble? Venga, joder! ¡La cosa! ¿Pobres? ¡Es más! ¡En cada tuya! A tu alineadores! ¡Antes que el pronto era mi señor dorado por allá! Salud. ¿Está Barbereta en casa? ¡No les sabría decir! Hace dos pedazaletes descansadas. No, gracias, me vaya enseguida. ¿Qué vos pagar en macera? ¿Ya te Pau? No, Pero trate. ¿Sabes de la mundial? es que yo empeñé un rellante y ahora me han recordado que la papeleta la té ella. ¿Sabe usted que l'amo ja viu així baix? Per senyes, que abans m'ha fet molta gràcia. Que li conte la mà senyora. És un tarambana. Segur que ningú té l'habitacioneta tan barata com ella. Si a veure des d'en quins ulles la mirava l'ovedor, Aquí, Abans verà. el amo no me fa gracia. i si vegueres quines flameralls li pujaven a la cara, Paixó petigot. Basta y no le tengo nada. Sí, el meu pare ja ho dia. I apenas entra a l'escaleta, el coneguí per la manera de caminar. Pues es que estaba en licencia, Barbereta. Yo venía a dirte, Sogosa, a mi no em parla de tu, ho entenc. dona, vinga a casa, que yo vinc per la papeleta del rellotge perquè acaba el plazo i podien vendre'ls. I... De nuevo. I vostè s'apura, pues la novia, o lo que siga, que li compra un altre, aguardant. Quina novia, quan somien? Torna a dir a trobar-te tu. M'haurà vist parlar algú estos días en la de dalt. Esta dona
Ara, per desgràcia, qualsevol xisme se'l creu i en acabar parlar al revés. Diu que parli arreu, Sonàcia. Luchito, que el que tinga goña que el rasque. Sí, a mi no em digues. Vinga, sí, re poquíssima vergonya. Ja em s'apareix vostè ara. Que és com que aquella bessora, que jo li partí la cara, que vale una bofetada. No remogan ixos casos, que és llastimosa la història. I tu tens a vanagloria a haver-me desfer els nassos. Mucho que sí, no lo niego. Algo més que bofetades mereixen certes perraes. Si jo no fora un borrego, Venir de mitjançarà, enganyar-me amb molt tunante i anar-se'n en un amante al ball de la punyada. això és mentira. Sonàcia, diu que és mentira? Em condenes? La pobra passa les penes de Santa Rita de Casia. A tot això, el mateixut, com no té ofici ni guanya, tot el que triomfa i s'apanya és a la meua salut i que no la pinta. Bueno, també te poses tu orgullosa quan se'ns tira una envejosa i ja parla en lo moreno. Maduki, príncip de l'Àsia, va fer de mi un pan de greix. Sonàcia, i el licores? Escolta que ho fa, Sonàcia! Dona, no cal que t'amotines. Si ho ha dit alguna lletja, pa que no estigui d'endeja. També fa vostè altres fugires. Quan es troben uns declans, el de que entonces no solta. Digue-ho, si no, aquella volta. Perquè és no m'agrada que és una tasca. Prou per moure una borrasca el cafè de la pedra. Sempre la causa de la causa de les creuries. Creus a on estaria si parlen de los meneja? Jo els passos i les penes que em costa aquella broma. Ah, i gràcies a la broma de l'escrivà. No me'l nomenes que això són cuentos vells i ja me'ls han repetit. On estigueu vostè ara? En casa espantapalser. Embustero. Com que no? Que em partista una centella. Vostè estigueu 2 hores allí al cantó parlant en ella. Esta dona és d'eficàcia. I qui és ella? Algun xismós. Sonàcia! Sonàcia, passa'm la gràcia! Altra sonàcia, religiós i El nostre caràcter, que això és propi de gentuza. Ahí yo vaig morir la de nou, pues que vull la primer de mi. Estas son... Vamos, ja cae. A la bruixa! Estava vostè en ella antes de consulta, pues yo m'anava de posta. Momentis, que no digues nunca... Com que abans? Vostè creus tots els ambolis que diuen? Pepe, anem, més va callar. Quisiera fer-me una pregunta. La donar-li la regla de beber. Això d'algulla ho has campar, segur. Com vostè abans li regalà. Santa Úrsula! Mocador de seda de color lila. Arruixa! Que jo li regalí, És mentira, què s'ha jugat vostè? traïdor, lluir-se ella en els meus regals. Tu te creus tots els ambolis que diuen? Antes se l'enduia dimoni. Tu no sigues res, que eres una senyora i m'hauré de comprometre si te falten, eh? No hi ha xarxa. El més que no ho jure. Tu vols veure una trifulca. Ella pensarà, i si a bones no me'n dona? Això s'entúrbia, jo me'n vaig. Vostè, Dona, és que estiguen de xut. pues menja morcilla per una. Dona, Vostè no se'n va. és que tinc la boca eixuta, però antes beuré. Hoy para hacemos la noche. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. Ya
caminaré abrazada mi amor por las calles sin rumbo. Descubriré que el amor es mejor cuando todos son puros. Y sin hablar nuestro padre irá a buscar una puerta que se abrirá sobre mi corazón cuando ella se acerca. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser la noche. Ya al despertar ya mi vida sabrá algo que no conoce. Será esta noche real que ella nunca se olvida. Correré y cantar y bailar disfrutando la vida. Olvidaré la tristeza y el mal y las penas del mundo. Disfrutaré con Dios y encantar el salón sin mundo. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Y la noche ya lo despertar ya mi vida sabrá algo que no conoce. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser la noche. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser la noche. Amore, si te cambien la casola y ponte surra. No tienes far. Esas fai. Digues a Pepe i a Llucia que quan jo vinga la festa l'encendrem. Mala aventura. Ara l'ànsia de la festa, tira la casola i embruta. Te diràs. Bueno, ves. Mi tasala! Si quieres collons! Ara quan vaig al jubilat a jugar a la brisca, mira, ja t'has briscat! Con caldo per damunt! Santo Dios, santo inmortal, quina desdicha! Mare manica emperada! Chiquillo, al tope, ¿qué ha pasado así? Que m'ha botat la casola mi tasala! Així! ¡Enrique provoca! Mentira! ¡Niño, a mí no me mata! Silencio, silencio, que vaig a mudar-me de pantaló. Ara, quan jo isca, tots apanyats. Vete la casola del peserín. Presenta. Ai, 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 que caiga l'orella! ¡Volvemos a la ocupada! Que li posi. Vol final, si el criar es una otra manera, la soja me va a invitar. El chiste al principio, os vino a quitar y postre. Pero sí, ¿por qué pagan el sastre? Y yo, si os me quitar. Hombre, es decir que no, no sé yo. Ai, sos padres de comprela. Y que nadie la se va a ver usted, pero no a mí. Ai, que le da Pero a mí, en serio. No quiero hablar de lo que es una por. Calla, calla. Quanta cosa per plorres. Ja pot callar? Pues el meu no que no sé. Amore, si no hi ha! Un segon, aquí
Voy a cumplir un deseo, el mejor día del año, haciéndole a usted comer la suela de mis zapatos. Y montar a verles postices, si no que le encanta un altra. Ai, socarrí, fa un cafè. Atenga vostè, so Bàrbara. Pregunte vostè, so aquella. És que vostè té ganes d'armar-la? Sí, senyora, perquè vostè és una dona que trata d'embolicar a los hombres formales. Entenga y sabía que yo al moreno le estime, porque en mí quiere casaca, y no en vostè. Goleta, cáguela. I apa un remocador que li va traure. El trabajo? És muy mío. Sí? Pues quina pressió haurà fet quan me'l regala a mi? Perquè vostè és una dona que s'ha quedat molt calva regalant-le cremitas. Qui diu això? La sonació. Ya també el govern. ¿Cómo no queda juntarse sentada tan baixa? Perdón un poco, ciertamente, no chiten en una semana. Pero mi señora viene de muy diferente casta. Oh, sí? Feu jo que ve la senyora de Serón. I a mitja cama du el macarró. Esta mujer está casada con tu marido. Ahí te quiero ver y que ell va treure la cara per mi. Escolte, Escolta, a mi no em toca que jo no soc guitarra, i que no ho veig. Chico! Adéu, poetes, calmate! Una mestranyeria, tornati a sopar peretes sobre fer, per l'amor de Déu! Pobre caït. Dónes gràcies. Calla, calla! Arraparme ni el bigot. El joven home me mitjava el dos. Mira a veure si porto un clarí. Abans de jo! Avance! Coño, que está ahí. Sin hambre. Yo no mamare. Me fique sin de macarra. Al final Carmen, ni rompes! Gente revolucionaria! I quin escàndol! Esta és la última saragata que es montas. Lo prometo a fe de Jaime Cascar. Pero vosotros tranquiles, que todo se apaña. Vale, per la muerte. ¡Alarma! ¡Alarma! ¿Puede usted la descarga? ¡Llámala, tío! ¡Por fin se movió la cara! ¡Ay, no leo, señor! ¿A qué pasa? No me lo diré a la llana, que me hagan cuatro y que me hagan la llana. ¡Ay, María Santísima! Sí. ¡Las que enferman, Ricardo! ¡También a vos, Horacio! ¿Haréis que se sienta al oído del chicote? ¡Ay, por oído de frijoles! Canta el pueblo su canción, nada la puede detener. Esta es la música del pueblo y no se deja someter. Si en tu corazón oyes el eco del tambor, es que el futuro nacerá cuando salga el sol. Te unirás a nuestra causa, ven y lucha junto a mí. Tras esta barricada y un mañana que vivir, si somos esclavos o libres depende de ti. Canta el pueblo su canción,
Don Santos, no ha sido él. Ha sido que los chiquillos de arriba, disparando tronadores, casi me creman la finca. ¿Ve usted? Por Dios, no me niegue la mano de su sobrino. En mi posición es decente. Y yo la amo. Y haré su dicho. Tengo un coraje. Usted me vuelve la vida. Fracasar un plan tan vasto. Con busca de cambiar la cualquiera la cabeza. Esto es una delicia. Desde hoy, si ustedes mueven otra saracina como la de antes, salgo y rompo 4 costillas. Aguanta un poco, aguanta un poco. ¿Qué es lo que digo? Máquina Isida, ¿Cierto? ¿Por qué yo tengo malas pulgas? de aisárnicas, pulgas, no hay ninguna buena. Cuidado con las bromitas. Vaya usted a tomar café. Aquel trinque per la esquina. ¿Cómo se entiende? ¡Insolente! Cavaller, así es convida a callar. Y a esta señorita, tequila de trinca, cuando usted vulga y como usted vulga, ¿eh? Lo matéis que tú, ¿eh? Ahí está Cádiz, gitano. De esa manera me pilla. A oír se le ocurrir, si vos vais a y tendrás quina. ¡A vos te lleguéis que se emplomen! Lo que echa de entrada y aliviar. Don Santos, vamos a ver. ¿Y yo dónde compro ahora? Pues me pide usted de buen humor para ir preguntas intempestivas. Vaya usted al gobierno, que a él tengo mi cesantía. A sos la Calderón. Sí, es que está todo tan mal. Caballeros, ahora digo, el que no pague, me cuida la habitación seguideta. Hombre, yo a usted voy a donarle un recado. ¿Usted a mí de qué? Señor, de par de esta Fernanda. ¡Venga, Pavidad de decirte. Usted entre tingas gastan paliques en esta, que yo no el perdré de vista. Nasia, mi arroz y mata. Y pedra de vista a tú seré yo. Te mando en la finca. Hombre, ¿qué vienen? A cobrar la mudanza. ¿Qué ven? Pues miren, pasen y aprueban todos los extractos a otra volta, que ni acabar fue el día entre estafados y lladres. Y toda la gente indigna. Escalera del demonio. Así el demonio que visca. Escolte, pregunte yo. Entonces, ¿ya no cal pagar el alquiler? Que no habéis logrado que visca. A Dios pongo por testigo que jamás de los jamases de jamás tendré en esta escalera. El que dicta con Dios que venga a cantar. Pueden estar tranquilos que no se sacará. Sale el sol, hay un destino escrito para mí, es un calvario que no tiene fin. No puede ver que la prisión van tras de mí, no habrá perdón. Sale el sol y día sin tu amor, será la muerte separarnos. Sale el sol y es inmenso mi dolor. Pasar la vida sin amor. Otro día que se va, nos veremos otra vez. Otro día sin su aliento. Para mí, ya no sabrás.
Damas y caballeros, buenas noches. Miguel, Gonzalo, ¿están ustedes bien? Ya deben estar bien. Je suis Montecotel, yo soy su anfitrión. Inside the window, espero que hayan dejado sus problemas afuera. Aquí la vida es ilusión. También es así. Aquí dentro no hay problemas. La vida es divina. Las chicas son divinas. La música es divina. Nuestras chicas son divinas, han sido divinas toda la vida, igual que han sido absolutamente todos los actores que han interpretado esta obra. Les he dicho que la obra llega a ser formidable. Espero no haberme engañado, creo que ha sido de sobrado. Creo que el cuerpo van a volver otra vez cuando vamos Pantalla de Arte a interpretar esta obra. O otra, posiblemente. Nosotros seguiremos en ello. De momento, yo estoy encantado de estar con ellas y con todo el elenco de personas que han participado en esta obra. Gracias a Silvia, gracias a Mar, gracias a María, gracias a nuestras chicas y gracias a nuestros todos actores, las luchas apuntadores y por supuesto a todos ustedes que espero que hayas pasado bien. ¡Especialmente! ¡Súper!
light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellites. You can see the